ce projet. On va pas appeler ça spectacle, on va dire que c'est la fin de plusieurs séances de travail qui consistaient à lire un album de Jean-François Dumont, Un bleu si bleu. Et les élèves ont travaillé pendant plusieurs séances pour bruiter, accompagner cette lecture à haute voix. Donc voilà, je voulais remercier la médiathèque départementale qui est à l'origine de ce projet. Je remercie Tiffaine Perville aussi qui a mené toutes les séances avec les élèves, qui a su s'adapter à eux, les embarquer dans ce projet. Et puis Anaëlle Tribault qui a fait, vous allez voir, une belle contribution avec les élèves. Et voilà, ben, merci à vous les 6e d'avoir une fois de plus de vous être lancés dans ce projet. Et puis voilà, merci à vous d'être là. Donc c'est pas facile pour eux, donc je vous demanderai d'essayer d'être bienveillants et de rester silencieux parce qu'ils sont assez stressés, donc ils ne vont peut-être pas parler très fort. Dans une grande ville grise, vivait un petit garçon qui ne jouait pas comme les autres enfants de son âge aux billes ou à chat perché. Il préfère rester dans sa chambre à dessiner ou à peindre. Et si seulement il s'inspirait. Il l'envoyait dehors pour profiter du soleil. Il ne sortait jamais sans son petit carnet et sa boîte de couleurs. Il s'asseyait à l'ombre d'un immeuble et dessinait le marchand de glace. La voisine du 4e qui arrosait ses géraniums. Ou la camionnette du boucher qui partait en livraison. Puis le monde pensait qu'il deviendrait un grand peintre. Puisqu'il était si bizarre et que tout le monde le sait bien, les peintres sont des gens très bizarres. Et nu, le petit garçon fit un rêve merveilleux. Il avait vu un bleu profond et lumineux à la fois. Un bleu si bleu qu'on avait envie de s'y. Au petit matin, il sauta du lit et se jeta sur sa boîte de couleurs. Il essaya d'abord avec le bleu de combat, puis le bleu céruleum et même le bleu talocine qu'il avait tant de mal à prononcer. Mais dès qu'il trempait son pinceau dans la peinture et qu'il traçait un trait sur la page blanche de son carnet, il secouait la tête. Non, ce n'était pas ce bleu-là, pas assez foncé, pas assez clair ou trop violet. Le petit garçon prit son pinceau, dévala l'escalier de son immeuble et sauta dans la baie de la ligne 7. Il le déposa devant le musée. Dans le grand bâtiment, il s'approcha d'un tableau d'une dame souriant en le regardant. Il trempa son pinceau dans le bleu de sa robe. Il fit une petite tache sur la page de son carnet. Mais ce n'est toujours pas son bleu.
Un peu plus loin, il trempa son pinceau dans le coin du ciel. Au-dessus d'un paysage de montagne, puis dans l'écharpe d'une grosse bonhomme coiffée d'une couronne. Il s'assit découragé. Au cas de ses bleus, c'était les bleus de ses rêves. Intrigué par ce petit garçon qui lui semblait si abattu, le gardien du musée va s'asseoir à côté de lui. Que cherches-tu donc dans ces tableaux pour y tremper le bout de ton pinceau? Je cherche le bleu de mes rêves, un bleu doux et fort à la fois. Un bleu si bleu qui donna envie de s'y blottir. Le gardien réfléchit en se grattant le menton. Je n'ai pas beaucoup voyagé, j'ai passé ma vie dans ce musée. Mais en écoutant les visiteurs, on apprend beaucoup de choses. Un jour, j'ai entendu parler du bleu de la mer. Profond et lumineux à la fois. Ça pourrait être le bleu que tu cherches. Le petit garçon plein d'espoir prit la route de la gare et acheta un billet pour l'ouest. Le train roula toute la nuit. Et franchissait les montagnes qui bordaient la ville, traversait les grandes plaines dorées par le soleil. Au petit matin, il stoppa au terminus, le long d'une plage de sable blanc. Les voyageurs descendirent tout heureux de profiter du soleil et de la mer. Mais le petit garçon n'était pas venu pour se baigner, il se faufila au milieu des vacanciers. Arrivé au bord de l'eau, il trempa son pinceau dans une petite vague qui lui lécha les pieds et trace un trait sur son carnet. Il secoua la tête, ce n'est toujours pas le bleu de ses rêves. Le petit garçon ne se décourage pas. En traînant près du port, il fit la rencontre d'un vieux marin qui, dans sa jeunesse, avait navigué sur toutes les mers du globe. Je cherche le bleu de mes rêves, un bleu doux et fort à la fois, un bleu si bleu qui donne envie de s'y blottir. Peux-tu m'aider à le trouver? Ah, ça j'en ai vu des couleurs. Du blanc de la banquise, au rouge des couchers de soleil en terre de feu, du jaune de Madras au mauve des petits matins de mer de Chine. Un jour, j'ai entendu un matelot parler d'un atoll des mers du Sud. Au ciel d'un bleu si beau, on pourrait passer toute sa vie à le regarder. C'est peut-être bien le bleu que tu cherches. Fin de la première partie. Bravo. Le petit garçon embarqua aussitôt sur un cargo. Il traversa l'océan et ses tempêtes.
ça le froid des nuits polaires. Et les typhons du Pacifique. Et un jour aborda dans une île des tropiques. Plein d'espoir, il sauta sur la terre ferme et grimpa au sommet du plus haut des palmiers. Jusqu'à toucher le ciel de son petit pinceau. Puis il sortit son carnet, fit une petite tache sur le papier et poussa un soupir. Non, ce n'était pas le bleu de ses rêves. Découragé, le petit garçon s'assit auprès de l'arbre. Quand une grosse tortue sortit de la tête de l'eau. Qu'est-ce qui te rend si triste, petit garçon? Je cherche le bleu de mes rêves, un bleu doux et fort à la fois, un bleu si bleu qu'il donne envie de s'y blottir, et je désespère de le trouver. J'ai vécu tant d'années que je connais toutes les couleurs de l'univers. Il en existe en Amérique une musique bleue, forte et douce, une musique qui rend triste et gai à la fois. Peut-être est-ce la couleur que tu cherches? Et la tortue regagna lentement la mer. Le petit garçon traversa l'océan. Remonta le grand fleuve Mississippi. Et une nuit poussa la porte d'un bar miteux. Sur la scène, un musicien commençait à jouer. La tortue avait dit vrai, cette musique était si belle qu'elle rendait triste et gaie à la fois. Cherche le bleu dans une musique bleue, triste et gaie à la fois. Je cherche le bleu de mes rêves. Je cherche le bleu de mes rêves. Je cherche le bleu dans une robe à désert. Je cherche le bleu dans les notes et la mer, dans les yeux de ma mère. Il se leva, sortit son carnet et trempa le bout de son pinceau dans les notes qui s'échappaient de la guitare en traçant un trait sur le papier. Il croyait enfin avoir trouvé, mais il secoua la tête. Ce n'était toujours pas le bleu de ses rêves. Le petit garçon remercia le musicien. Merci. Et se mit en route. Il traversa de nouveau l'océan. Aborda les côtes d'Afrique et marcha de longs jours dans le désert. Avant de rencontrer les hommes bleus, il s'approcha du chef de la tribu qui lui sourit, trempa son pinceau dans le bleu du triban et fit une petite tache sur sa feuille. Il secoua la tête, mais ce n'était toujours pas le bleu de ses rêves. En voyant son pinceau, je ne sais pas ce que tu cherches, petit, avec ton pinceau, petit garçon, mais tu es bien loin de chez toi. On trouve souvent dans sa poche
l'objet que l'on croit avoir perdu loin d'ici. Le petit garçon pensa à sa mère qu'il avait laissée il y a si longtemps maintenant, et il eut soudain l'envie de la voir pour se blottir dans ses bras. Il remercia les hommes bleus et reprit sa route. Un soir, enfin, il arriva au pied. Enfin, il arriva au pied de son immeuble. Il vit une petite lumière encore à la fenêtre de la cuisine. Il grimpa 4 à 4 les escaliers, entra dans l'appartement et sauta dans les bras de sa maman. Tandis qu'elle le recouvrait de baisers, il sentit qu'elle pleurait. Alors le petit garçon trempa la pointe de son pinceau dans une larme qui coulait sur la joue de sa mère et dessina une petite tache sur la dernière page de son carnet. Il se serra contre elle et s'endormit pendant qu'elle le regardait de ses beaux yeux bleus, d'un bleu si bleu qu'il donnait envie de s'y blottir. Le bleu dans une musique bleue, triste et gai à la fois. Je cherche le bleu de mes rêves. Je cherche le bleu de mes rêves. Je cherche le bleu dans une robe à désert. Je cherche le bleu dans les notes et la mer, dans les yeux de ma mère.